Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báin, aijja ar hodin zoruri hóbor loi házir ói giyí, házir báin, Israilor Kotoror hámla goijjé, inor babote beca beci dhoóñr dhoóñr report ókkol asé, Kotoror dhomki diyé inor babote. Yar bade báin, onora cúruttu onora só, Gazar mazé Israilor torfóttu zin zulum ókkol gorér, hámla ókkol gorér, báin, hotótor hámla ókkol gorér. Onora inor video agottú dahám ar report ókkol hoiyúm. Yar bade Kotoror uore zin hámla goijjé, ar Kotorottu juab diyé, inor babote hoiyúm, ahér foijjonto hámaká saibá. Toi báin, onora só sai, screen or mazé dekó de video gán só sai. Israilor torfóttu hotótor hámla gorér só onora video mazé. Toi báin, Israilor torfóttu agottún baré ehón beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorér, añí onora Facebook ot tuli diya asé, abas ediyar gín dóri, ediyar abas añí ehón YouTube ot dahái no farir. Toi buzó né ki, onora só hámla in dekíba de, onora areggwá video só. Inde hámla zin dhoóñr dhoóñr building ókkol asé, Gazar mazé apartment ókkol asé, ze ei ekkán kuthar mazé beca beci manúic ókkol táiba, bái, tini ek hotór kutha inde. Endilla kutha in manúic ókkolore agottú dhomki diyé, motolob manúic ókkol honó báitta neiliyóre aijjé, aiccé yá no aiyé. Ettún Israilor torfóttu hámla, ettór hámla gorér de báin, ettór hámla gorér de gura, ettór kutha. Kutha báin, uoror mikká thalar hotá to félo báin, thala de bama 20-25 thalar uore óibo, kintu báin, fatá zar ettór kutha. Ekkore meçi mazé ekkore céc ói zargói. Endilla endilla hámla gorér de, ettór misail ókkol loi, ettór dhoóñr dhoóñr misail ókkol loi, Israilor torfóttu fighter jet loi uorottu félar de báin, onora sai beci taajjub lage de hotá. Toi báin, inde hámla goijjé de video gán asé, hámla goijjé de manúic ókkol beca beci mara giyé, yián to onora to, onora buzi faribá. Report ekkán mutabek tin zon lóti manúic illa hámlar zoriya mara giyé, ar beca beci gari, onora areggwá fua dekó de ibáyo. Óde arekkán zagar mazé hámla gorónor zoriya mara giyé báin, Gazar bútore. Toi báin, Israilor torfóttu beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorér, onora video zin sai, inor abas zodi onora fúno, onorattú ere bútore dóilla háfaibo báin, ettór hámla ar hámlar abas hottór onora andaz goró báin. Ar hámlar abas ere zettór ettór gorí fúnai no fari de, ar abas loi ere maki félai báin. Buzó né? Kelan gorí ere zettór ettór abas zodi ere fúnai, e video ibá kintu báin, ere solibo de kintu video ibáre hámaká guideline mari di félaibo, community guideline mari diyére, mane channel ot hotara gorí fare. Tolla endilla video in Facebook ot tuli, Facebook ot zaiyóre sai fare zin hámla, dhoóñr dhoóñr hámla ókkol asé inor video. Toi báin, arekkán sobse dhoóñr hóbor báin, Spainor babote báin. Spainor torfóttun onora só, report or mazé dekó de, ek dhakottu Siraj di diba dekó de bóle Spainor Prime Minister, yar bade ek dhakottu duizon zon dekó de endilla Israilor dhoóñr januar báin, dhoóñr dhoóñr januar duizon, uggwá óilde Finance Minister ar uggwá óilde government manúic Benjamir. Tará duní zonore Spainor torfóttun tarare bollok lagai dibo. Ítara Spainor mazé bilkul zai no faribo. Spainor torfóttu ei januar duní zonore bollok lagai diye. Toi báin, Israilor torfóttu sirif Gazar mazé no, Israilor torfóttu Lebnanor mazé beca beci dhoóñr hámla goijjé, hámla gorónor zoriya report mutabek ekkán car or uore target gorí hámla gorónor zoriya, garir uore hámla gorónor zoriya ekzon lóti manúic beca beci gail óiye, óite fare mori to fare, endilla gail óiye, onora hámla goijjé de ar gari fure de onora video gán só, oinore ni fadde. Toi báin, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Lebnanor babote báin. Report mutabek Amerikar torfóttu Lebnanor endilla 14 million foijjonto tiañ diye bóle báin. 14 million foijjonto Lebnanore Amerikaye tiañ diye báin. Kiyólla diye de? Háibolla no, kiyólla diye de fare no báin. Hizbullah group ottu hátiyar loi félaibolla bóle. Hizbullah group ore, Hizbullah group ziba asé íbattu hátiyar asé de, inor hátiyar hári loi félaibolla bóli ore Lebnanore 14 million tiañ diye de hone? Amerikaye. Hizbullah group ore dóngco goríbolla bóli ore Lebnanor zin government or military ókkol asé, police ókkol asé, inore Amerikaye modot gorí de báin. Lebnanor gún loi ore Lebnanor Hizbullah group ore dóngco gorí félaibolla bóli Amerikaye Lebnanor government ore modot gorí, Hizbullah group ziba asé íbarattu hátiyar loi félaibolla bóli ore, endilla ki gorí de, Amerikar torfóttu modot gorí de. Amerikar torfóttu modot iba gorí baade, mane modot iba package iba pass gorí baade dibo hoi ore. Yar baade illa Lebnanore dhomki diye. Agor zodi se ki gorór dóile, Hizbullah group ottu zodi hátiyar tuáñra loi félai no faró dóile, añára ziba tuáñrare 14 million tiañ dim buli hoir, iba no diyum, no diyum. Hizbullah group ore hámaká hátiyar ki gorí féla foribo? Hátiyar loi féla foribo. Ar loi no faró dóile añára iba ki gorí faijjum, ziba añára 14 million tiañ dim hoir, ibare bon gorí félaito fari en hoiyóre Lebnanore dhomkiyo diye. Toi báin, onorare ek Kotoror babote zedún hóbor asé, dhoóñr dhoóñr inor hoiyum. Foila cúruttu onorare report ziyán aiccé, yián mazé Kotoror torfóttu officially elan goijjé de. Kotoror torfóttu officially elan goijjé de, zibá Israele ki goijjé bái, hámla goijjé Kotoror mazé, íballa buli hoiyóre hámaká Israele añára juab di zaiyum, en hoiyóre hoiben. Hás gorí Kotoror torfóttu hotá yíanore direct Amerikare hoiyé. Amerikare hoiyé de añára Kotoror torfóttu Israelore hámaká juab di zaiyum. Kintu juab kibábe dibo, keéngorí dibo, yíanor babote kessú no hoiben. Kintu añára hámaká officially elan goijjé de, añára hámaká Israelore juab di zaiyum, Kotoror torfóttu en hoiben. Ella hoiyé, Kotoror torfóttu hoiyé direct Amerikare inform gorí diyé de, hondilla hámaká juab di zaiyum. Israele zibá hámla goijjé, kanunor, international kanunor báñgi dibar juab hámaká di zaiyum, en hoiyé. Toi bái, sirif yían no bái, Kotoror amiror torfóttu ki hoiyé só bái, Kotoror amiror torfóttu hoiyé de añára mocora gorír, mani añára Kotore mocora gorír elaka atafacé zin añárar partner, añárar dust dec ókkol asé, añárar partner dec ókkol asé, ín loi añára mocora gorír kibábe Israele attack goijjé de íbar juab diya zaibo, kibábe íbar response gora zaibo, Israele kibábe juab diya zaibo, atafacé zin dec ókkol asé, añárar partner, Kotoror partner zin dec ókkol asé, ín loi mocora gorí kibábe Israelore juab dile cúndor óibo, kibábe juab diya zaibo, en hoiyóre hoiyé. Toi bái, sirif eddúr no, Kotoror torfóttu, Kotor endilla guccá ói giyé de bái, Kotor endilla hótara ói giyé de, Kotoror torfóttu aró ki hoiyé só bái, Kotoror torfóttu hoó de añára emergency, añára emergency Islamic summit uggúa goijjum, Israelore kibábe juab dile cúndor óibo, kibábe juab dile hótara óibo, yíanore mocora goríbolla buli añára ki goijjum, Islamic uggúa emergency, beci zoruri, buijjó né bái, uggúa meeting goijjum. Hás gorí bái meeting igúar mazé ehón manúic ókkol za cúru ói giyé, illa ki asé bái, Pakistanor Prime Minister, illa Dubair, illa Saudi Arabor, illa border, illa dec ókkolor zin Prime Minister ókkol asé, illa President ókkol asé, ehón Kotoror mazé za cúru ói giyé goi, mocora gorí gorí Israelore kibábe juab diya zaibo, yíanore ki gora bole, mocora goríbolla buli ehón manúic ókkol za cúru ói giyé bái. Toi bái, onora video ibá aró cúndor ze hóbor ókkol asé, onora aibó din hámaká sai. Toi bái, onora to hoi faro fura duniyai kolfona no goré de endilla decor uore Israelor torfóttu hámla goijjé de, fura duniyai kolfona no goré Israel endilla hámla goríbo de Kotoror uore. Toi bái, yíanolla buli onora sai Egyptor torfóttu ki hoiyé só, ze endilla Kotoror uore hámla goijjé, endilla zodi atikka goltir sáte zodi Israele zodi endilla Egyptor uore hámla goré de óile, goltir sáte Egyptor uore endilla añárar decor uore hámla goré de óile, yíanolla buli ore endilla hon hálot gorí felaiyum de Egypte, Israelor hon hálot hondilla juab diyum de, Israel, illa Israele báfi dito no faribó, hoiyóre mani dhomki diyé de. Illa sais Kotoror mazé hámla gorí diyé de, illa añárar decor uore hámla goríbi, sais, en hoiyóre bái, illa Egyptor torfóttu age loi dhomki di felaiyé de, kiyólla hoilé bái, dhomki, onora to hoi faro, añárar dec ókkol dhomki diya mazé dóro de bái. Kintu bái, kessú gorí no fare de, Kotoror uore hámla gorí diyé de, asé mocora gorí de. Toi bái, kintu to dhore, illa ki, Egyptor torfóttu Israelore warning diyé hámla gorí de óile yíanor juab hótara óibo hoiyóre hoiyé bái. Te hás gorí ore bái, endilla gorí Arob dec ókkol onora uggúa báfo na, ze Kotoror uore Israele hámla goijjé, e Kotor, buijjó né, Amerikar de Israelolla ham gorí diya dec yíane, Kotor, Israel de Amerika zendilla hoó endilla solo dekka, Kotor ói baade yó Israel de Amerika dec yíanor uore hámla goijjé, mani Israel de Amerika honikka dust no, honikka Arob, hono musolman decor Amerika de Israel dust no mane, sirif estemal gorí de. Toi bái, sobse beci dhoóñr hóbor bái, sobse beci dhoóñr hóbor, onora ziyán dekó de yían Kotoror torfóttu hoiyé de bái, hás gorí bái, Kotorore Amerikar torfóttu wada goijjé de, Kotor loi Amerika loi deal goijjé asé de hondilla hoilé, Kotorore hono dece ek zora borabor de hámla gorí no faribó. Yíanor zimma Amerika loibo, en hoiyóre Amerika nize baade Kotor loi agreement sign goijjé, yá baade Israel keéngori hámla goijjé onora báfo bái. Kotoror torfóttu hoó de, ehón añárattú abar sinta gora forer, Amerika añára loi deal gorí baade kibábe endilla gorí goijjé, en hoiyóre bái, hás gorí ettunor mazé bái, onora só Iranor Supreme Leader zibá Ayatollah Ali Khamenei asé, íbar torfóttu ki hoiyé só? Íbar torfóttu hoiyé de, illa zin atafacor dec ókkol asó, zine Amerikar uore biccác goródde asé. Keén bái? Só, foila hoó de Kotore Amerika loi ki goijjé, deal goijjé, biccác gorí ore, Kotoror uore hono Arob dec ókkolor hámla zin óibo, yíanor zimma Amerika loibo, en hoiyóre zin deal goijjé de asé, thiañ loiyé de asé Arob dec ókkolottún, ei Arob dec ókkole yíanor uore hoó de bái na. Iranor Supreme Leader hoó de, tuáñra Arob zin dec ókkol asó, Amerikar uore biccác goródde asó, Amerikaye sirif thiañlla buli de ar nizor power olla ar nizor hátiyar hísabe estemal goré de, Amerikar de, Amerikar házir tuáñra bilkul biccác no goijjó. Amerika biccácor layek dec no. Amerika biccác gorí dilla dec layek no. Engori hon hoó de bái, Supreme Leader hoó de, Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei hoó de, onora báfo asó na, báfo na. Ze Kotore Amerikar loi trillion thiañ deal goijjé de bái, ze Donald Trump ore 400 million thiañ, ekkán jahaz hotiya 400 million thiañ, zehetu Donald Trump president boni bái Kotorot aiccé, sobse mohonga, fura duniyair mazé mohonga gift diyé de hono bái, Kotore bái, ho million, 400, aró 400 million foijjonto ekkán plane, foredin ekkán plane diyé de bái. Endilla Kotoror uore raijja Amerikaye, Amerikaye hoiyé de endilla Kotoror uore hamla gora bad dile, tobe nai ze Arob dec ókkol íntu buzí fara foitto. Ze Arob dec ókkol Amerikar de Israel engori fundai gorer, e Amerikar de Israel zodi e Arob dec ókkol ínor uore hamla gorer dile, te ar fundai gori faida ki bái? Ar fundai gori faida ki? Yíanottú Arob dec ókkol to buza foitto de, añára fundai zendilla gori gorim, añára zendilla gori Amerikare gorim gorim, zedún thiañ dim dim, zendilla fundai gori gori, kintu zettún mazé Amerikattú de Israelttú zen mone hoó, en añárar decor uore hamla goribo, yían tarattú buza foitto bái. Tolla bái, tara ehón summit ókkol boiyóre, endilla Kotorottú action loibo hoiyóre, ze toma hoiyé ki action lo, sar moto dehá zaibo, keéngori action lo, kintu bái Kotoror uore ziba hamla goijjé, Kotor hoóde bái hono aijja Lebanon no, aijja Syria no, Yemen no, Palestine no bái, Kotor. Kotorottú especially power asé bái, fura duniyai Kotorore support gorer. Buzó né, hatta ki UN ot de Kotorore support gorer bái, kiyólla hoilé Israelor hono hotá sára bái, kolponar bari international kanunore báñgiyóre Kotoror uore hamla goijjé yíanolla beci hotar bái. Tobe hás gorí bái, onorare ekkán hotá hoi félai, bái, ze Hamasor commander, senior commander ókkol zin mara no zade asé bái, kiyólla mara no zade hoilé bái, hás gorí nomaz foitto giyé de bóle bái, endilla ekkán report or mazé lok fagi, Hamasor dhoóñr dhoóñr commander ókkol zin asé, ítara nomaz foitto giyé bái, hás gorí Israelor torfóttun zin Hamasor mobile ókkol asé, Hamasor commander ottu mobile ókkol asé, ínore track gorí hamla goijjé de. Mani mobile ziyót asé, mobile ore ki goijjé de, Hamasor commander ókkol mobile ore track goijjé, track gorí bade mobile or uore hamla goijjé de. Mani mobile ziyót asé, yót hámaká manúic tákibo, Hamasor commander ókkol tákibo. Engori direct mobile ore target gorí hamla goijjé, kintu bái Hamasor commander ókkol bóle zin top commander ókkol asé, ínore mobile ore eriyóre tara nomaz foitto giyé, etor mazé hamla ziba goijjé, etor mazé zin ata faisé, zin accíl Hamasor gura commander ókkol accíl, un mara giyé, tobe Hamasor senior commander zin ókkol accíl, nomaz foitto giyé de, yíanor zoriya basi giyé bái. Yían ekkán sobse dhoóñr taajjub hotá no bái, nomaz foittonor zoriya aijja tara zan basi giyé bái, Hamasor commander ókkol. Mobile un eri nomaz foitto giyé de, yíanor zoriya aijja tara zan basi giyé bái. Tara nomaz foitto ekkán beci dhoóñr bái, la, moutottú basibar ekkán zoriya. Toi bái, onorare uggwá yían video bidá háiyum de, zibar mazé bái, zin hás gorí bái, zin Amerikar ar Israelor zin dhoóñr dhoóñr top giya ókkol asé, endilla president, prime minister ókkol zin asé, bái, ehón rasta mazé neilidde no fare, ziyán ziyán beizzoti gore de manúic ókkol. Endilla bái, onorare uggwá video bidá háiyum, video mazé saiba de bóle de Israelor president, ziba Londonot giyé, Londonor mazé bái, Londonor public ókkol zin asé, ine bái, endilla rasta mazé, endilla garit uçí de time beca beci federa gorí beizzoti gore de, endilla bóle, hamla bondo gor, genocide bondo gor, hamla bondo gor, genocide bondo gor, mara bondo gor, killing bondo gor, en hoiyóre bái beizzoti gore de rasta rasta rasta. Stop the killing! Stop the genocide! Stop the killing! Stop the genocide! Stop the killing! Stop the genocide! Stop the genocide! Stop the genocide! Stop the genocide! Te bái, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora bekkún cúndor gorí buzí faijjó acá gorí. Te onora video gán share gorí, channel subscribe gorí, support gorí zaiba. Onora alhamdulillah ze zetará sath de bái asé, tará alhamdulillah beca beci support gorí zar, share gorí zar bái. Te cúkuriya, dilor bútore cúkuriya bái, onora video gán share gorí support gorí zaiba. Onora support gorí dile añáttu aró banaibálla buli, aró cúndor gorí banaiyum incállah, sar mottu aró banaibálla buli ekkán arzu tamanna fui dibo onora support dekíyore. Te bái, aijjar hóbor óilde eddúr.